caso estoy con un tratamiento para la osteopenia y el medicamento, bueno, pues impedía pues tocar el hueso y esas cosas. Entonces, pues simplemente el médico lo tuvo en cuenta y buscó las mejores soluciones para adaptarse pues a lo que yo tenía, y yo creo que no ha influido para nada en la calidad del resultado, ¿no? Eh bien, ce qui ne me plaisait pas, c'était que mes dents étaient très très usées et très jaunies. Bueno, yo creo que el diseño y los ejemplos que me han mostrado pues ha sido un poco decisivo a la hora de hacerlo, ¿no? Porque realmente pues ves un resultado y aunque no es el definitivo, pues lo que se ve es muy espectacular o muy natural, a pesar de que no sea el resultado definitivo, pues al final pues te convence. Me han puesto unas carillas, también tenía algunas fundas, y para que hubiese pues armonía y continuidad me han modificado con el material el más adecuado en mi caso, a nivel de dureza, porque bueno, pues también como tengo un bruxismo importante, bueno, pues han adaptado el material. Comme je l'ai dit auparavant, je suis très satisfaite du résultat. Y pues el jefe, yo creo que pues lo bueno es que te va explicando paso a paso pues todas las ventajas, los pasos que se van a dar, lo que se va a hacer. Vamos a ver que no es decir abre la boca y te lo hacemos y no sabes lo que te hacen, ¿no? Y bueno, pues la atención aquí, las citas, a la hora de recordarte las citas y todo eso, bueno, pues eso está muy bien y se cuida mucho en la clínica. Ça me fait quelque chose.